ס'איז נישט געווען קיין שום תקנות אין די ישיבה, חוץ self inflicted תקנות ווי למשל no smartphones און אזעלכע זאכן, וואס מ'האט אליינס געמאכט, but פון מיין זייט געווען איין תקנה איז די time wise, so איך האב נישט ליב די ווארט תקנה, because תקנה אליינס איז זייער triggering, but ס'איז א גוטע געוואוינהייט אז מ'זאל עס מאכן די time זאל זיין time איז nothing, איך האב אפילו איך האב געהאט מצוה טאנצן ביז פיר אזייגער פארטאגס, איך בין געווען דא on time, ס'איז געווארן אזוי און ס'האט זיך געצויגן אזוי ברוך השם ביז עד יום האחרון פון מיך, פאר איך בין אוועקגעפארן פון דא, but די point איז אז ס'איז א ס'איז א גוטע ס'איז א גוטע געוואוינהייט וועגן דריי reasons, איינס אז מ'הייבט אן פרי צוזאמען קען מען עס ענדיגן אין time אז מ'זאל קענען גיין אין ארבעט געהעריג מ'זאל קענען טון וואס מ'האט צו טון. די צווייטע זאך איז אז מען לערנט זיך אויס structure, נישט פון א זאך ווי א boss הייסט דיך טון עפעס, און נישט פון א זאך ווייל מען גייט אויס שטראפן אדער דאס, plain פון זיך אליינס איז עס א מורא'דיגע גוטע געוואוינהייט, און דער רבי האט געזאגט מען טוט פערציג טעג א זאך, יא, געוויינט מען זיך צו, אז מען לערנט זיך אויס, און פאר מיך איז עס געווען א מורא'דיגע זאך, כאטשיג איך בין שוין אסאך עלטער ווי ענק, און עס איז געווען פאר מיר אויך א מורא'דיגע זאך, א געוואוינהייט. פון קענען consistently זיין אין א structured וועג, אזוי 9:30 בין איך געווען יעדן טאג דא, so דא האט מען גע change ט די זייגער אז פון 9:30 ביז 7:30 איז צוויי שעה פריער, but ס'איז נאכאלץ ס'איז structure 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 doesn't matter ווען, און especially ס'הייבט אן צופרי און מ'ענדיגט 8:30 איז און מ'האט שוין געלערנט חק, אזוי ווי ס'איז שוין נעכטן געזאגט ס'איז א taste א platter פון אלעס. פון אלעס פון די תורה, פון נביאים, פון כתובים, פון מוסר, פון חזל. ס'הייבט זיך אן די טאג אינגאנצן אנדערש. יא, נעכטן איז געווען א, איך האב געפילט ס'איז געווען א געשמאקע טאג נאכדעם, און it just, so, זאגט פאר חברים אויך, אז ווער ס'וויל זיין עכט part of it, איז די בעסטע זאך איז מ'זאל זיך צוגעוואוינען צו קענען זיין, make this time structure, יעצט איז וויפיל אזייגער? 7:47. גרייט אויפן flight 747 און מ'וועט try ען צו מאכן פון 7:30 ביז 8:30, איך וועל try ען צו focus ן אויף די חק זאל זאל זיין ווי מ'זאגט tight, אריינווארפן דא און דארט זאכן אויך, און נאכדעם וועט זיין די freedom ווער ס'וויל קען לויפן צו ארבעט און איך קען ווייטער מאריך זיין אזוי קען מען אויך דארפן ארויס cut ן פון דארטן נאכדעם. עטס דארפטס נישט מורא האבן צו אריינפרעגן אויב עטס האטס נישט קיין פראבלעם מיט עס, עטס דארפטס נישט מורא האבן צו צו מיטענטפערן אדער מיט מיט meaning די show that is a live thing bother ט מיך נישט, אבער טאמער עטס ווילטס נישט זיין part of it, mean to say אויב איינער וויל עפעס פרעגן אבער ער וויל נישט זאלן עס הערן, זאל ער זיין mindful וועגן דעם. ווי גייט דאס ליגן? אויף די group? All over. מ'גייט מאכן א געיעג אויף די מ'גייט ארויסגעבן א חוק. די טשיק גייט ארויס חוק online. יא. ס'גייט הייסן וואט די חק. און עדיט, עס גייט זיין עדיט, איינער גייט עדיטן אלעס. איך מאך זיכער יעדער קליין קשיא וואס איז קלוג. יא, און מסתמא דארטן איז מער sensitive צו די צו די. יא, איך וויל זען. אבער קען מען מאכן אלעס געחשבונ'ט. יא, אזוי, מען וועט זיך קענען הערן. קען connect ן אזא mic אזוי ווי. יא, מען וועט eventually מאכן א mic מיט whatever. ס'איז די first day, test, אפילו איך בין נערוועז. מיין עיקר נערוועזקייט איז אז בשעת ווען איך בין זיץ דא צוזאמען און איך מאך א mistake אדער דאס, האט שוין געהערט אזאנס. וואס? איך האב פארגעסן אין פינף מינוט אז עס איז דא א קעמערע בכלל. יא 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 exactly, איך פארגעס עס איז דא. די פראבלעם איז אבער אז אז ווילאנג איך בין דא צווישן אונז ביידע, יא, איך מאך א mistake, קיינער גייט מיך נישט correct ן, און איך האב מיך מיט חברה, okay, whatever, ביזן צווייטן פרעגן די גמרא, אונז פלעגן לערנען די גמרא, מען זאגט אים, מען האט זיך אנגעהויבן מוטשענען אדער וואס די גמרא זאגט, זאג איך, די גמרא האלט שוין ביי צוויי פינטלעך, אז די גמרא האט נישט געהאט קיין אישו דערמיט, דעמאלטס דארף מען זיכער נישט האבן קיין אישו דערמיט, לאמיר גיין ווייטער. דאס איז קיום צווישן אונז אלע, אבער ווען איך האב מענטשן וואס האבן אימעיל אויף דעם, but you didn't mention the. Next comment, מענטשן אריין אין די comments. יא, seriously? די next טאג ענטפערן דארף טאקע יעדן טאג קיין follow. Exactly. יא, moderators אויף די געהעריג. לייגסט א הארץ און גייסט ווייטער. So לאמיר אריינקריכן and we ready to go? Okay. וואס דארף געדענקן די דא כוחות האבן יעצט? Okay. א גוט מארגן, מיטוואך פרשת לך לך. Wow, מ'איז אונטערוועגס יעצט. שטאט שוין פייוול. So, אונז פלעגן האבן huddles דא. מ'האט געדעווענט ביז ווען צען אדער פופצן מענטשן huddle. ס'איז געווען, ווייסט? מ'גייט אריינברענגען אמאל א צענטער וואס מ'קען מאכן קדיש. נאכדעם האב איך עס געלייגט live אמאל, איז געווארן די מנין פון צען 12 צו 1800 מענטשן. מ'האט געענדיגט האב איך געזאגט ס'קען 1800 מענטשנ'דיגע מנין. מענטשן, מענער, פרויען פון די גאנצע וועלט. so וואס איז געשען איז אז ס'ווערט expanded, ביי אונז דארף מען גארנישט טון. נאר ס'ווערט געזען, ס'איז מורא'דיג ווען ס'האסקעלט דאס. ווייל פאר technology האט מען געמיינט אז ווען איינער טוט עפעס א זאך דא, איז עס plain דא. און ס'איז געשטאנען אין די גמרא אז די גאנצע פארמאלישע מעלה יעדער איינער האלט מיט, וואס איז געווען אזא אגדה. but דא געהאלטן קען מען עס זען live, literally live, אז ווען מ'לערנט און מ'טוט עפעס איז עס דא מכריזין עליו מלמעלה, ס'האלטן מיט. so just to be mindful אז דאס איז א שיעור וואס איז געווען ביז היינט אין א private domain, און יעצט גייט עס שוין זיין אויף א מענטש וואס מענטשן פון איבעראל וועלן קענען מיטהאלטן, און בעזר השם יתברך זאל נישט ארויסקומען כמעט קיין תקלה פון דעם, אויב איך מאך א mistake בעט איך שוין יעצט איבער און פערטיג. so מיטוואך פרשת לך לך חק לישראל. האלט מיר יעצט דא פסוק טז. מען האט נעכטן געשמועסט אז אברהם האט גענומען שרה און ער האט געזאגט, זאג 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 פאר זיי דו ביסט מיין שוועסטער, זאג מיך נישט הרג'נען, און מען האט דיך נאך גוטס טון אויך, ווייל דו ביסט מיין ברודער מיט דיך, איך האב באקומען פראטעקציע דורך מיין ברודער. אזוי האט מען טאקע געטון, מען האט איר גענומען צו פרעה אלס א כאילו אנצוטראגן די שידוך, און אברהם האט מען אלס די שוואגער אנגעהויבן צו טון גוטע זאכן, ואברהם היטיב בעבורה, מען האט געטון גוט צו אים וועגן איר, ויהי לו, מען האט אים געגעבן צאן ובקר, מען האט אים געגעבן שעפעלעך מיט בקר, רינדער, וחמורים און אייזלען, ועבדים און קנעכט און שפחות און דינסטן, ואתונות און אנדערע מיני אייזלען, און פרויען מיידלעך אייזלען, וגמלים און קעמלעך, ולאברהם היטיב בדילה, האט געטון גוטס וועגן איר, והביא לו אן ותורין וחמורין, האט אים געגעבן צאן ותורין וחמורין, ועבדין ואמהין ואתנן וגמלין. וינגע השם את פרעה נגעים גדולים, דער אייבערשטער האט געגעבן געפערליכע, פשוט נגע, נגע מיינט א קראץ, נגע קען אויך ווערן א נעגאטיוו זאך, נגע, נעגאטיוו, but נגע איז אויך קלעפ, ער געכאפט, ער געכאפט מכות, רשי זאגט אז ער געהאט, ער באקומען א קרענק, certain מדרשים אנדערע וואס זאגן אז ער באקומען א פליגן מח אדער אנדערע האט נישט געקענט concentrate ן. אלע מיני זאכן וואס מ'זאגט, basically ער האט אנגעהויבן צו כאפן אז עפעס גייט דא פאר, פאר מ'האט עס נישט געהאט און יעצט גייט פאר, ואת ביתו, נישט נאר ער, זיין הויזגעזינד אויך, האט זיך געווארן עפעס דא א spiritual זאך, עפעס וואס האט אים געפייט, על דבר שרי אשת אברהם, אויף די רייד פון שרי אשת אברהם, ס'דא וואס זאגן אז אז ס'איז א מלאך וואס שרי האט געזאגט אה. אז ווען ווען אברהם האט נאר געוואלט צוקומען צו שרי, איז דורך שרי וואס ער גערעדט איז דער מלאך געקומען און געשלאגן און און געגעבן די די distraction אז ער זאל נישט קענען אנקומען צו איר. וישא השם אל פרעה, און דער אייבערשטער איז געווען פאר פרעה מכתשים, יא מכתשים איז קנאק, קלעפס, רברבין, ס'האט מען שוין נעכטן גערעדט וועגן רברבין, רבין איז אסאך, יא, גרויס, רבי, רבי, רביים, האר, גרויס, רב, רברבין, ועל אנש ביתו, און די מענטשן פון זיין הויז געווען על עסק שרי אשת אברהם, אברהם, אבער דאס וואס גייט פאר דא מיט שרה די ווייב פון אברהם, ויקרא פרעה לאברהם, און פרעה האט אויסגערופן צו אברהם, און ער האט געזאגט ויאמר מה זאת עשית לי, וואס האסטו געזאגט און ער האט געמאכט א שנעלע research, א שנעלע investigation, און ער זאגט, פארוואס כאפ איך שטראפן דא, וואס גייט דא פאר? אה, דא ווען דאס איז א story דא, וואס זאגסטו נישט? למה לא הקדמת לי כי אשתך היא? וואס האסטו מיר נישט פארציילט אז דאס איז דיין ווייב? קרא פרעה לאברהם ואמר, מה דעבדת לי, למה לא חבית לי, הרי אשתך היא, ס'איז דאך דיין ווייב, וואס האסטו מיר נישט געזאגט? למה אמרת אחותי היא, והא אקח אותה לי לאשה, פארוואס האסטו מיר געזאגט ס'איז דיין שוועסטער און איך האב שוין כמעט געוואלט נעמען איר פאר א ווייב, ועתה און יעצט הנה אשתך, ס'איז דאך דיין ווייב, קח ולך, נעם און גיי מיט איר, בעט דיך, איך קען נישט אפילו, איך קען נישט נאכקומען די אלע קאסטן פון די פון די medical cost וואס איך גיי מיר קאסטן דא, איך קען נישט afford ן עס, גיי גיי פון דא. למה אמרת אחותי היא, וואס האסטו געזאגט צו מיין שוועסטער? ודברות יצא לי לאמתי, און איך האב כמעט גענומען איר פאר א ווייב. איך אהנה יעצט ווער איך געוואר הוא איצטעך ס'דאך זיין ווייב, די ווייב נעם איר וועט זייער אינגיין. ויצו עליו פרעה אנשים, און פרעה האט באפוילן פאר מענטשן זאלן זיין protection פאר אים, און איך האב געטראכט ויצו אויך איז די לשון פון connecting, צוותא חדא, יא, connection, א מצוה איז א idea פון connection, ס'איז נישט נאר א באפעל, א שרעקעדיגע באפעל, א מצוה איז א וועג וואס די אייבערשטער זאגט, ווילסט connect ן צו מיך? איך וועל דיך געבן א עצה, איך וועל דיך געבן 613 וועגן וויאזוי דו קענסט connect ן צו מיך. אזוי ווי ווען א מענטש האט חתונה, ער ווערט געוואר זיין ווייב האט ליב די מינע flowers, די מינע chocolate, עס איז אזוי ווי איינער זאגט איר, ווייסט די pink roses, די dark chocolate, און עס קען avoid ן אלע אנדערע זאכן, ער ווייסט פונקטליך וואס ער האט צו טון וויאזוי צו קענען ווערן נענטער מיט איר. ס'איז א connector. so דער אייבערשטער כביכול מיט אונז זענען קודשא בריך הוא ושכינתיה מיט מיט כנסת ישראל, כלה קריאה, so ער געבט אונז אין די תורה 613 וועגן וויאזוי צו connect ן, so דאס איז מצוה. אבער איך טראכט די זעלבע זאך ויצו עליו פרעה, פרעה connected צו אים, אבער פשוט פשט איז באפוילן, ער האט באפוילן אז מענטשן זאלן זיין מיט אים און protect ן אז קיינער זאל נישט טשעפענען, ושלחו אותו און זיי האבן פארשיקט את אשתו און זיין ווייב, את כל אשר לו און אלעס מיט אים, וואס הייסט אלעס מיט אים, ער האט שוין געהאט יעצט א גאנצע פארמעגן, ער איז דאך געקומען יעצט ווייל ער איז געווען הונגעריג, דארטן אין כנען איז געווען א גרויסע הונגער, אז ער איז געקומען דא האט ער געהאט א גאנצע א גאנצע זאך וואס האט אים מיטגעברענגט, ופקד עליו פרעה גבורים, ער האט אים געשטעלט גבורים, מענטשן, געווערס מענטשן, ווייל ווי יוסי האט אים באגלייט, ויאת אשתו און זיין ווייב, ויאת כל דליה און אלעס וואס איז געווען מיט אלעס וואס געהערט צו אים. ויעל אברם ממצרים, אברם איז ארויפגעגאנגען פון מצרים, הוא ואשתו, ער מיט זיין ווייב, וכל אשר לו און אלעס וואס איז געווען מיט אים, ולוט עמו, און לוט איז געווען מיט אים, ס'איז געווען א גאנצע family וואס איז געגאנגען, הנגבה צו די דרום זייט, וואס הייסט צו די דרום זייט? ארץ ישראל איז דא, היינט ווייסט שוין יעדער אן די map, אבער מ'ווייסט אז גאזא גרעניצט זיך מיט מצרים אויך, right? so מצרים איז אין די south פון ארץ ישראל, און איז ארויפגעגאנגען פון ער געגאנגען towards צפון אבער ווי צו די דרום פון ארץ ישראל, די south פון ארץ ישראל, so ער איז נישט געגאנגען דרום זייט, ער איז געגאנגען צו די דרום זייט פון ארץ ישראל, but ער גע walk ט north, so ער איז געגאנגען ארויף, ויעל איז געגאנגען north, אבער הנגבה צו די דרום זייט, ווייל עס וואלט געווען confusing אויב ער גייט ארויף צו south, south איז אונטן, so ער גייט so ער איז געגאנגען ארויף צו ארץ ישראל, צו די south פון ארץ ישראל, לדרום. וסלק אברם, און אברם איז ארויפגעגאנגען, סלק איז ארויפגעגאנגען, זיי זעהן אייביג אין די זוהר שטייט וסלקו, סלקו איז ארויפגעגאנגען, יא, ממצרים, פון מצרים, הוא ואשתו ער מיט זיין ווייב וכל דליה אלע מיט אים, ולוט עמו, און לוט איז מיטגעגאנגען לדרומה צו די דרום זייט פון לאנד. יעצט גייען מיר אריין אין נביא וואס איז א חלק פון הפטורה. דאס איז וועגן ישעיה, צום שוין נעכטן גערעדט, דאס איז ישעיה געווען נעכטן מ' א' ו' י', היינט איז מ' א' און י' א' ביז ט' ז'. so ווייטער, ישעיה הנביא, דער נביא וואס זאגט וואס וועט זיין אין די end of days, ווען פאר משיח וועט קומען, מען האלט שוין יעצט דא, וויאזוי די עם ישראל איז דאס קליינע פיצעלע פאלק, און אלע שונאים ארום זענען גרייט זיך צו רייסן און דאס, און די אידן הייבן אן מורא צו האבן, און נעכטן האט געזאגט איש את רעהו יעזורו לכו יום חזק, אז אונז זאלן זיך שטארקן, די קליינע בינטעלע אידן, at the end of the day זאל מען זען אזעלכע גרויסע וואונדער, און דאס וואס אונז האבן היינט, די physical phenomenon, אז אונז זעמער אזא, אונז זעמער אויף, אונז זעמער אויף די העכסטע platform וואס זעמער אמאל געווען, אונז זעמער אויף א stage, אונז זעמער אזא פיצי קליינע פאלק, און די גאנצע וועלט all eyes on רפה, וואס? all eyes on the Jews, יעדער איינער קוקט אויף אונז, so יעצט ווען די אייבערשטער מאכט מיט אונז ניסים, די גאנצע וועלט האלט עס מיט, so ווען אונז זעמער א קליינטשיגע פאלק, ס'איז דא מענטשן, ס'איז דא פעלקער אין אפריקע, פיצי פעלקער וואס זענען, אונז קען מען אפילו נישט זייער נעמען, וואס זיי צוויי הרג'ן זיך ארום, each פון זיי זענען about 25 million members, אונז אלע אידן צוזאמען איז צווישן 14 און 16 מיליאן מענטשן, און פון די 14 16 מיליאן מענטשן איז דא א גרויס חלק וואס identify זיי זיך נישט און ווייסן אפילו נישט אז זיי זענען אידן. so, און פון דעם רעדט יעדער איינער. so, ישעיה הנביא, 1000 יאר צוריק, רעדט פון די stories וואס גייט יעצט פאר, און וואס גייט פארקומען יעצט, און מען האלט אינמיטן action. כן יבושו ויכלמו, זאגט ער, די אלע, כל הנחרים בך, די אלע חברה וואס האבן זיך, וואס האבן זיך געצארנט פאר דיר נחרים בחרון אף, זיי האבן זיך גערעגט אויף די אלע פעלקער רעגן זיך אויף די אידן די Jews, זיי וועלן זיך דעמאלטס at the end of days זיך אזוי פארשעמען, יהיה כאין, זיי וועלן ווערן ווי nothing, זיי וועלן ווערן ווי גארנישט, ויאבדו אנשי ריבך, די מענטשן וואס זיי קריגן אויף דיך, זיי ווערן פארלוירן. תבקשם, מען וועט שוין מוזן זיי זוכן, אפילו ווען זיי זוכן, ולא ימצאום, זיי וועלן זיי שוין נישט טרעפן, אנשי מצותיך. די מענטשן וואס האבן מיט דיך געקריגט, יהיה כאין, זיי זיין ווי גארנישט, כאפס, ווי nothing, אנשי מלחמתך, די מענטשן וואס האבן זיך געקריגט אויף דיך. כי אני השם אלוקיך, ווייל איך בין, געדענק דאס, איך בין דיין אייבערשטער. א מענטש ווייסט א גאנצע צייט no matter ווי ער איז, ער וויסן אז דער אייבערשטער איז אויף אונזער זייט, נישט ווי זיי האבן נעכטן גערעדט די געטשקעס און אלע זאכן, אונז האבן גאט אויף אונזער זייט. אני השם אלוקיך מחזיק ימינך, איך האלט אונטער דיין רעכטן האנט, ואומר לך, און איך זאג דיר, אל תירא, האב נישט מורא, אני עזרתיך, איך, דער אייבערשטער זאגט, איך וועל דיר זיין דיין העלפער, אל תירא, האב נישט מורא, תולעת יעקב, תולעת יעקב, קוק אריין אין רש"י, תולעת זאגט ער, ווערמען בלעז, א ווערעם, ס'איז נישט א ווארעם, א ווארעם האט א, איז דא אפאר פשטים, יעדער איינער זאגט אנדערע מין פשט פארוואס אונז האבן געגליכן צו א ווארעם, cause איינע פון די זאכן איז א ווארעם האט זיין גאנצע power איז מיט זיין מויל, so אונז האבן א מויל אונז רעדן צום אייבערשטן, אונז קען מען רעדן צום אייבערשטן, נישט קיין חילוק ווי שוואך און ווי פעטש אונז כאפן, אונז קען מען א כח קען מען רעדן צום אייבערשטן, אונזער כח איז ווי בפה, so אזוי ווי רש"י זאגט, משפחת יעקב החלשה, די די שוואכיטשקע משפחה פון יעקב, כתולעת שאין לה גבורה, א ווארעם האט נישט קיין גבורה, די קליינע פיצי ווערעמל, אלא בפיה, די פיה, די מויל האט יא א כח, קען עסן, קען וואקסן, קען, so דער אייבערשטער, פאר אונז האבן מיר א כח מיט אונזער מויל, ער געבט אונז דא א hint, אל תירא תולעת יעקב, משה ישראל, דאס קליינטשיגע פאלק ישראל, אני עזרתיך, איך וועל דיך העלפן, signed, ווער sign ט עס? נאום השם, דער אייבערשטער, וגואלך דיין אויסלייזער קדוש ישראל, הנה שמתיך למורה חרוץ חדש, אט וועל איך דיך מאכן ווי א נייע שארפע קארב האלץ, יא, בעל פיות וואס האט פיל מעלץ, שניידונגען, קריצן, אויף תלוש הרים ותדק, וואס וועט דרעשן בערג און זיי צעשטויסן, דין, דאס הייסט ווער זענען בערג? די אלע powerful לענדער, די אלע powerful קעניגן און שרים, די ריזיגע לענדער וואס ווילן דיך אונטערברענגען, אלעס טוט צעשמעטערן אזוי. די גבוה איז קיין מוצא וואס האבן די בערגלעך וואס צו מאכן אזוי ווי שאלאכץ פון תבואה, ווען מען נעמט תבואה, מען נעמט די ווייצן, זעסטו אלע ווייצן וועלכע גרויסע די ווייצן וועלכע האט שפרינגער מיט שפיצן אזוי, און ווען מען דרעשט עס אזוי, די עיקר וואס דו דארפסט האבן איז די ווייצן אינעווייניג, די אלע איבריגע די אלע שאלאכץ ארום, צופריד דאט no it's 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 worthless nobody cares about that, די עיקר וואס מען וויל האבן איז די אינעווייניג. so די אלע גרויסע scary לענדער זאלן זיין ווי ווי אויסגעשטעלט ווי גארנישט. ואתה תגל בהשם און דו וועסט זיך פרייען מיטן אייבערשטן בקדוש ישראל תתהלל מיטן הייליגן גאט פון אידישע קינדער וועסטו זיך בארימען, תתהלל וועסטו בארימען. יעצט גייען מיר אריין אין משלי, משלי כתובים, און צו האבן נעכטן געלערנט גיימיר לערנען ווייטער continue. אשרי אדם מצא חכמה. יעצט די משלי זאגט אונז דא אז די תורה איז נישט נאר סתם א book וואס מען לערנט אדער א חוב וואס מען זאגט מיר לערנען און זאג עפעס. חוץ פון דעם וואס עס פארשטייט זיך ס'איז א מצוה און ס'איז א גרויסע זאך אז אידן לערנען, ס'איז א מורא'דיגע deal. deal, מ'דארף מאכן א deal. וואס איז די deal? ער זאגט אז ס'איז דא, ס'איז דא אנדערע מיני deals, ס'איז דא מענטשן וואס זיי זאגן, ווייסט איך האב געלט, דו האסט גאלד, געב מיך גאלד, איך געב דיך געלט. so, ס'איז געווען א גוטע deal, ווענדט זיך וואס די deal איז געווען, אויב די די גאלד איז געווען ווערט די געלט וואס איך האב געצאלט, איז געווען א גוטן deal, אויב נישט בין איך געווארן אויסגעשפילט, ס'איז דא value פון up און down אין exchange פון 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 currencies און פון commodity, געב מיך פלייש, איך וועל דיך געבן דאס, so איך מוז אוועקגעבן עפעס צו באקומען. so אבער די מורא'דיגע זאך פון תורה איז, תורה אפילו, למשל איך קען עפעס הלכה, און איך לערן עס אויס פאר דיך, האב איך גארנישט פארלוירן, איך האב גע gain ט בשעת איך האב עס פארגעלערנט, און דו האסט עס גע gain ט בשעת איך האב עס געלערנט, ס'איז א deal וואס ביידע מאכן דא, און ס'איז א deal וואס איז forever, ס'איז נישט נאר פאר יעצט, ווען איך קויף א שטיקל פלייש, איך קויף א פיצא פון דיך, 6 מינוט שפעטער איז נישטא קיין זכר פון עס, און אויב קויף איך דריי פון דעם, איז נאך נאך 12 מינוט קען איך שוין נישט אויסהאלטן און איך פיל אזוי ווי אוי איך קען מיך נישט רירן, און איך בין שוין כמעט ברוגז אז ס'מאכט זיך ברענען. so וואס געשענט איז אז די deals האט האט אזויפיל, אבער תורה, וויפיל דאס לערנען, איז עס נישט נאר אז ס'איז אז ס'איז מ'ווערט נישט down, פארקערט, ס'מאכט דיך נאך שטערקער און ס'ברענגט ס'ברענגט אריין אזא שמחה און דאס בלייבט פאר אייביג. ס'איז נישט א זאך וואס איז צייטווייליג, וואס איז נאר יעצט, ס'איז אזוי ווי די חילוק צווישן physical pleasure און spiritual pleasure. physical pleasure וויל מען אזוי שטארק האבן ביז אז מען האט עס. די מאמענט מען האט עס, איך האף שוין נישט. ס'איז אזוי limited. spiritual pleasure וויאזוי לאנג איך באקום עס, בין איך אזוי, אה, איך האב נישט קיין כח, but the moment דו האסט עס, די pleasure lasts forever. Forever מיין איך נישט נאר די גאנצע לעבן, forever ליינט זיך נצחון. So ווען נעמסט, למשל דאס איז א משל, און ביז דא איז physical pleasure, so פון דא ביז דא איז א גאנצע יוי, דאס טעג געווען, איך פרעג דיך דא מארגן, נו, ווי קענסטו, please, נישט קאנטראלירן. But איך דא א spiritual pleasure, ווי למשל, איך זע א אלטע איד מישט זיך אריין צו אין car, און איך קען נישט, און שטעקן אהין צו, און דו פילסט אביסל uncomfortable, לאמיך נישט זען, לאמיך מיך אוועקוואקן, לאמיך, אביסל uncomfortable, איך האב blush איך האב, און דו גייסט, no, I'm gonna do it. דו גייסט אריבער, רבי, לאמיך אייך העלפן, דו גייסט מיר שטעקן, און יעדער קוקט דיך אן, what does it matter, דו גייסט אריין, נאכדעם, 10 יאר שפעטער, דו געדענקסט זיך אריינגעשטעלט, דו האסט געפילט, זייער גוט. דאס איז נאר אויף א פשוטע physical פארנעם. But תורה איז אן investment וואס איז, it's, it's, ווען דו קוקסט עס אויף די bigger, bigger picture, איז עס ווערט פון אלע געלטער. א מענטש האט וויפיל געלט ער האט, the moment ער איז out, קינדער שלאגן זיך אויף די דאס, און עס איז, אה, איך האב גארנישט מיט דעם מער, עס איז א מצבה, גייסט אים זיך אהיים, it doesn't matter, פה ניט מען, פה ניט מען, פה ניט מען, אלע די זעלבע ווערן דרייען זיך ארום. ס'איז נישטא קיין שום hierarchy דארט. So אבער תורה איז גאר אן אנדערע זאך, מענטשן קומען און פארן די אנדערע עק וועלט זיך צו מוטשען אנצוקומען צו א קבר פון א צדיק, ווייל ער וויל זיין connected צו איינעם וואס האט געלערנט תורה, איינעם וואס איז געווען אויף א העכערע אופן. So אשרי אדם, וואויל איז פאר דער מענטש, מצא חכמה, דער וואס טרעפט חכמה. וואס הייסט חכמה? חכמה איז די תורה, וואס געפינט די חכמה. דער אדם יפיק תבונה, א מענטש וואס זאגט ארויס זיין פארשטאנד, ער לערנט די חכמה, אזוי לאנג ס'ווערט געוואוינט אין זיין מויל. איינער וואס לערנט תורה, נישט סתם ער זאגט נאר נאך, נאר ער קען עס, ער קען עס נאכזאגן, ער איז א lucky מענטש. א מענטש וואס קען זיצן אין די לאגערן און קען נאכזאגן תורה אן קיין ספר אפילו, ווייל ער געדענקט עס שוין, איז געווען lucky. איינער וואס איז, וואס ער קומט אן אין די עלטערע יארן און הייבט שוין אן, ער ווייסט נישט וואס צו טון, ער ווערט bored, א גוי אין די עלטערע יארן, ער ווייסט נישט וואס צו טון מיט זיך, ער שפילט גאלף, ער שפילט rummy, ער ווערט משוגע. אבער איינער וואס קען לערנען תורה, עלטערע יארן זעצן זיך אראפ און לערנט חק. ס'איז מורא'דיג, ס'איז געשמאק, מ'האט עפעס א מורא'דיגע הנאה. כי טוב סחרה משכר כסף, די סחורה איז בעסער פון די דילים מיט זילבער, מיט גאלד, מיט זילבער און אחורי צביעותא, און פון די בעסטע תבואה, אזוי ווי צום פריער, because א deal וואס ביידע פון אונז האבן עס. יקרה היא מפנינים, ס'איז בעסער ווי פערל. No offense. But די בעסער ווי פערל שטיינער, חכמה ושכל לא ישבו בה, און אלעס, און אלע דיינע גליסטונגען קען מען נישט פארגלייכן צו איר ווערט. אלע דיינע cravings פון דעם און דעם, it doesn't come close to the pleasure וואס תורה קען דיך געבן. אורך ימים בימינה, ובשמאלה עושר וכבוד, יעדער האט שוין געזען אמאל אויף די plaque שרייבט מען אורך ימים בימינה, בשמאלה עושר וכבוד. וואס די אורך ימים, די טעג זענען לאנגע טעג, וואס איז לאנגע טעג? א מענטש קען דורכגיין די גאנצע 24 hours, און דו פרעגסט אים, how was your day? אה. איז אה. יא, אויפשטיין, ליידיג, ס'איז געווען ליידיג, ס'איז געווען 24 שעה, ס'איז געווען ליידיג. נו, א מענטש וואס קען האבן 24 hours, וואס איך האב געהאט אינמיטן איין שעה, ס'איז געווען 1000 יאר. ס'איז געווען א לאנגע טאג, ס'איז געווען א meaningful day. אורך ימים, א פארלענגערונג פון טעג, בימינה איז די רעכטע זייט וואס לערנט תורה לשמה, איז זיי באקומען אלע מיני זאכן, זיי זיכער זיי באקומען עושר וכבוד, real עושר וכבוד, דאס איז that's meaningful. בשמאלה, אפילו די וואס נישט לערנען לשמה, זיי לערנען פשוט פאר די געשמאק, זיי ווילן לערנען עושר וכבוד, האבן זיי אויך, זיי פארדינען פון דעם, סיי עושר און סיי כבוד, מיט סיי אלעס וואס געבט זיי די pleasures. דרכיה אירע וועגן דרכי נועם זענען איינגענעמענע וועגן, כל נתיבותיה און אלע אירע וועגן שלום זענען שלום. עץ חיים היא למחזיקים בה, א בוים פון לעבן איז דער וואס ליינט זיך אן, וואס האלטן זיך אן אין איר, ותומכיה און אלע וואס ליינען איר אונטער, די וואס דערנענטערן זיך צו די תורה, מאושר זענען געלויבט. כ'זאג אייביג דאס אז איך לערן נאך די צייט נאך פאר GPS, ווען מ'איז געפארן איז געווען זייער important מ'האט געקוקט אויף די map, יא, איינער געוואלט פארן אויף קענעדע, אויף טאהש, right? האט ער געקוקט, ער האט געדארפט קוקן גאנצע צייט 87 north, און פארט אזוי, און פארט ער אהין. וויאזוי האט ער געוואוסט אינמיטן א highway צו ער איז אויף די ריכטיגע וועג? היינט קוקסטו אויפן GPS, זעסט עס. וויאזוי האסטו געוואוסט אויפן וועג? איינמאל בין איך אויף די ריכטיגע וועג, ס'איז אוועק צו אינמיטן דרייוון, ווי בין איך דא? גייט פאר, אה. בין איך אויף די ריכטיגע וועג? בין איך? So יעדע פאר שטיקלעך צייט איז דא א sign אויף די highway וואס שטייט 87 north. וואס איז טאמער ער קוקט א קוק און ער זעט גארדן סטעיט פארקוועי south? ער איז נאך אלץ אויף א וועג, די וועג איז א שיין אויסגעטרעטענע וועג, but ער איז נישט אויף די right וועג. ער איז נישט אויף די וועג ווי ער באלאנגט. So וואס דארף ער טון? ער דארף נעמען די נעקסטע U-turn און גיין north, און אונז פארן north. שטאט south פארן מיר אויף north. זייער פשוט, ס'דא אויבן ס'דא אונטן. פארסט אראפ די opposite וועג, דו זעסט די sign שטימט נישט, so so די אייבערשטער האט געלייגט אויך די זעלבע זאך, די אייבערשטער האט געלייגט אין די תורה signs, א מענטש גייט אויפן וועג, ער ווייסט נישט צו גיי איך די איז די ריכטיגע וועג, צו מיין מהלך וואס איך טו אין מיין אין מיין spiritual life איז דאס א ריכטיגע וועג, זאגט אונז דא דער משלי, ס'איז דא signs, דרכיה, אירע וועגן, דרכי נועם, ס'דארף צו זיין געשמאק. If you don't feel די געשמאק, ביסטו נישט אויף די ריכטיגע וועג, דארפסט טרעפן די ריכטיגע וועג. Recalculate your route. Take the next legal U-turn. וכל נתיבותיה שלום, ס'איז אלעס peaceful, דו פילסט נישט א peace, עפעס איז wrong. נעם עפעס א לימוד, נעם עפעס וואס זאלסט פילן א peace. ווייל דאס איז געמאכט געווארן צו זיין געשמאק און peaceful. יעצט גיימיר לערנען משנה, משניות און guess what, בבא קמא, האלא, זעמיר גרייט? בבא קמא, דאס איז amazing וואס איך האק אז יעדן טאג געט ער אונז א נייע, די taste buds פון א צונג האט יעדע יעדע corner האט אנדערע palates וואס ער קען accept ן, גענומען ווען מענטש טרינקט וויין, די באקן האט איין פלאץ וואס נעמט אריין די אונטער פון די צונג, די אויבערשטע, יעדער האט א פלאץ וואס ער נעמט אריין, ס'דא א פלאץ וואס נעמט אריין די זאלציגע, ס'דא וואס נעמט אריין די זיסטע, וואס נעמט אריין דאס. So ווען א מענטש taste, די tasters זענען professional tasters, זיי ווייסן וויאזוי די taste buds ארבעטן מיט די צונג. די זעלבע זאך אין תורה, תורה האט אלע מיני מהלכים, ס'דא זאכן וואס זיי ווערן אביסל triggering, אה, נזיקין, אוי איך בעט דיך ניין ניסן, לאמיר לערנען מועד, לאמיר לערנען עפעס א געשמאקע, לאמיר לערנען חגיגה, מ'גייט לערנען סוטה, מ'גייט לערנען זבחים, אה, but ווען דו קענסט באקומען א flavor יעדן טאג, at the end of the day פילסטו אזויווי wow. ס'איז געווען, ס'איז געשמאק. So יעצט זאל מען לערנען בבא קמא, בבא קמא איז נזיקין, און בעצם, ס' sound אביסל triggering, but ס'איז important, ווייל אפילו ס' sound ווי, אוי גייט מיך אן ווי א אקס האט געשטויסן אדער דאס, ניין אבער היינטיגע צייט, מען וועקסט ארויס און עס אריינגעהאקט אין איינעם, יענער געכאפט אן, דארפסטו וויסן די הלכות אויך, כאטשיג מען גייט היינט גייט מען אינשורענס און דאס, ווייל איינער קען אביסל די הלכות, קען ער מיט דעם אויך פארשטיין אויך ווי אזוי ס'ארבעט מיט די responsibilities, פאראנטווארטליכקייט, ווען איינער טוט עפעס, וואס האסטו אויסגעגאסן דא? איך האב מיך אויסגעגליטשט יעצט. וואס נאר? עס גייט מיך אן. דאס גייט מיך אן. ס'איז דא responsibilities, דאס איז א מקום ווי מענטשן walk ן, און מען גיסט אויס ווערט עס גליטשיג, און ס'איז נאר וועגן דיר ווייל דו האסט עס געטון איז עס געווארן responsible, ווער איז שולדיג יעצט דא? טאמער האב איך מיך יעצט געכאפט יעצט א שאדן, ווער דארף באצאלן פאר דעם? So עס איז דא common sense, און ס'איז דא אין די הלכה usually follows common sense, עס זעהן אז usually עס מאכט sense יעדע זאך וואס וואס גייט פאר. און לאמיר זעהן, המניח את הכד, איינער לייגט א כד, א כד איז א קריגל, אין א רשות הרבים, אין א פלאץ ווי מענטשן גייען, מענטשן מעגן גיין, ס'איז רשות הרבים, נישט קיין private property, ווען ס'איז א private property זאג איך, ס'איז מיין property, דו האסט נישט צו זוכן דא, איך מעג דא יעצט גיסן וואסער, איך האב געוואלט יעצט גיסן וואסער, וואס זוכסטו דא? יא, ס'האט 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 א ס'האט הלכות וואס גייט פאר דא, עפענט רשות הרבים, יעדער האט א רשות צו גיין דא. ובא אחר, עס קומט איינער וואס איז געגאנגען דארט אויפן רשות הרבים, ונתקל בה, ער האט אריינגעהאקט, ער קוקט נישט, ער האט נישט געזען, ער האקט אריין אין א אין א קריגל דארט אינמיטן וועג, so ער זאגט ouch, איך שוואר אז עס איז צובראכן. So איינער שרייט וואס איז צובראכן מיין כד? און איינער זאגט וואס איז וואס איך דען כד דא? איך walk דאך דאס איז א נארמאלע וועג ווי איך דארף ווי איך דארף גיין, וואס האסטו געברענגט דא א כד? שוואר עס איז צובראכן, פטור איז דער ראובן דער וואס האט עס געברענגט, ער פטור דער וואס איז צובראכן איז פטור. וועם הוזק בה, און אויב ער איז געווארן גע injured, בעל החבית חייב בנזקו, דער וואס האט געברענגט די חבית, דעם פאס, איז מחויב צו באצאלן זיין שאדן. נשברה כדו ברשות הרבים, אויב ס'איז געווארן צובראכן זיין קריגל ברשות הרבים, והוחלק אחד במים איינס זיך אויסגעגליטשט אין וואסער, או שלקה באחורותיה, אדער ער איז געווארן צוקלאפט מיט די שארבן וואס איז צובראכן געווארן, חייב. איז ער מחויב טאקע ווייל ס'איז די responsibility ליגט אויף דעם וואס האט עס געברענגט. רבי יהודה אומר במתכוין חייב, נאר טאמער האט ער אינזין געהאט עס צו ברענגען חייב, אינו מתכוין, אויב דער ראובן האט נישט אינזין געהאט אז. ער האט נישט אינזין געהאט דערנאך וואס איז געווארן צו צובראכן דארטן basically ער רעדט וועגן דעם אז ס'איז שוין געווארן צובראכן איז אינו מתכוין פטור איז ער פטור. משנה בית השופך מים נאר צו מיין רעכטן געזאגט אז די משניות קען מען נישט יעדן טאג ענדיגן because אונז זאל מיר האלטן זיך אין די time frame וואלט איך געטראכט אז צו משניות זאל מען גיין ווילאנג ווייל די גמרא usually follow ט וואס די משניות האט געזאגט so but די גמרא דערווייל האט נאכנישט גערעדט גארנישט וועגן די משניות דא so כ'וועל גיין מיט די משניות ווי לאנג ס'רעדט פון די גמרא נאכדעם אויב ס'איז נאך צו לאנג וועט מען stop ן און ווער ס'וויל קען continue ען אליינס נאכדעם, אבער איך וויל at least לערנען וויפיל די גמרא גייט רעדן פון. השופך מים ברשות הרבים, משנה בית. ווען איינער האט אויסגעגאסן וואסער אין רשות הרבים, והזיק בהן אחר און א צווייטער געווארן ניזוק פון דעם, חייב בנזקו, איז ער חייב מיט זיין שאדן וואס. דער ראובן איז מחיוב צו באצאלן פאר זיין שאדן. המצניע את הקוץ, איינער באהאלט אין רשות הרבים א דארן וואס איז זכוכית און גלאז, והגודר את גדרו, איינער וואס מאכט א צוימט ארום זיין זיין צוים בקוצים מיט שטעכעדיגע דערנער, און די שטעכעדיגע דערנער שטעקן זיך אריין אין רשות הרבים ארויס, וגדר שנפל אדער א gate וואס איז צוזאמגעפאלן, לרשות הרבים אריין אין רשות הרבים, והזיק בהן אחרים און אנדערע זענען געווארן געשעדיגט דורך זיי, חייב בנזקן איז דער וואס האט געטון די אלע זאכן איז מחיוב צו באצאלן פאר זייער שאדן. משנה ג' המוציא את תבנו ואת קשו, אז איינער, ווען מ'רופט דעם איינער איז לאמיר אים רופן ראובן א גאנצע צייט ווייל אזוי טאמער זאגט מען ווער ער איז שולדיג לאמיר אים רופן ראובן יא, און שמעון איז דער וואס געכאפט די מכות. so המוציא את תבנו ואת קשו, אז איינער, ראובן פירט ארויס זיין זיין שטרוי, תבן איז שטרוי, קש איז א אנדערע מין שטרוי, תבן מיינט די שטרוי וואס מ'שניידט אפ פון די מיט די תבואה זאנגען, זענען שטרוי, און קש הייסט דער שטיקל שטרוי וואס בלייבן אויף די ערד נאכן שניידן, און מען נעמט עס שפעטער אראפ. לרשות הרבים, יא, איינער נעמט ארויס די תבן ואת קש פון רשות הרבים אין גאס, לזבלם, צו מאכן פון זיי מיסט, דאס הייסט, ער וויל נעמען און ער וויל מאכן קאמפאוסט, ער וויל מאכן דאס פארמיסטיגן די פעלדער, יא, והזיק בהן אחר, און שמעון איז געווארן געשעדיגט אין זיי, חייב בנזקו איז ראובן מחיוב צו באצאלן פאר אים. כל הקודם בהן, און ס'איז אזא danger ס'איז צוריקגעהאלטן אויפן וועג, ס'קען געשטרויכלט ווערן מענטשן, כל הקודם בהן זכה. ווער ס'קומט די ערשטע נעמט עס פון דארטן, ס'קומט זיך נעם עס. פארוואס? ווייל ס'בלאקט נישט דעם. רבי שמעון גמליאל אומר, כל המקלקל ברשות הרבים הזיקו, אלע וואס מאכן קאלע אין רשות הרבים און זיי האבן געטון א שאדן, חייב משלם דארפן באצאלן כל הקודם בהן, און ווער ס'נעמט עס די ערשטע, זכה. האט מען אייביג געהערט אלס קינד, כל הקודם זכה. כל הקודם זכה מיינט צו זאגן, in other words, אונז דארפן שוין נישט האבן דאס דא, ווער ס'וויל נעם עס, א מענטש זאגט, איך האב דא א printer, און ס'ליגט מיר דא א ריזיגע printer דא אין קאפ, איך לייג עס אינדרויסן, עס איז הפקר, וכל הקודם זכה, ווער ס'קומט די ערשטע נעמט, נישט איינער זאגן, איין רגע, מיך קומט זיך עס ערשט, ס'קומט זיך ווער ס'נעמט עס די ערשטע, שכוח נעם עס. ההופך את הגרף ברשות הרבים, איינער דרייט איבער מיסט פון בהמות, ווייל אמאל בהמות האבן, אמאל מענטשן האבן יעדער געהאט בהמות, בהמות האבן געלאזט מיסט, now די אלע בהמות, מענטשן האבן עס גענוצט, באנוצט אין פעלדער, אבער איינער לייגט עס אין רשות הרבים, ער דרייט עס ארום דארט אין רשות הרבים, והזיק בהן אחר און אנדערע שמעון איז געשעדיגט געווארן נאכדעם, חייב בנזקו איז ראובן מחיוב צו באצאלן פאר זיין שאדן. משנה ד', שני קדרים, צוויי טעפערס, קדירה איז א טאפ און איינער וואס מאכט טעפ איז א קדרן. צוויי טעפערס, די מענטשן וואס טראגן טעפ צו פארקויפן, זיי האבן א פול מיט טעפ, איינער ביים צווייטן, זיי גייען און פארקויפן עס. שהיו מהלכין זה אחר זה, זיי זענען געגאנגען אין די market איינס נאכן צווייטן, ונתקל הראשון ונפל, די ערשטע האט זיך אנגעשטויסן אין עפעס און איז אראפגעפאלן, ונתקל השני בראשון, און די צווייטע פאלט אריין אינעם ערשטן, דאס וואלט געווען א perfect AI clip, ווי איינער וואקט אזוי און און די צווייטע געבט א fail, ווייסטו, ער האט אריינגעהאקט און איז אראפגעפאלן. הראשון חייב בנזק השני, איז די ערשטע מחיוב צו באצאלן פאר די שאדן פונעם צווייטן. משנה ה', זה בא בחבית, איינער קומט טראגענדיג זיין פאס, וזה בא בקורתו, און איינער קומט מיט א beam. נשברה כדו של זה, איז געווארן צעבראכן די קריגל פון דעם בקורתו של זה מיט די beam פון א קלאפ וואס ער האט געכאפט, פטור איז דער beam טראגער פטור צו באצאלן פאר די פאס, שלזה רשות להלך, ווייל דער פאס טרעגער האט רשות צו גיין, לזה רשות להלך, און דער beam טרעגער האט אויך רשות צו גיין, ס'איז אפן פאר יעדן איינעם. היה בעל קורה ראשון, אויב די טרעגער פון די בעל פון די פון די beam איז געווען ערשט, ובעל חבית אחרון, און די טרעגער פון די פאס איז געגאנגען נאך אים, נשברה חבית בקורה, און די פאס איז צובראכן געווארן דורך א קלאפ פון די beam, פטור בעל הקורה, איז די beam טרעגער פטור צו באצאלן. ועמד בעל הקורה, אויב די beam טרעגער האט זיך אפגעשטעלט, ער האלט מיטן וואקן, ער האט זיך א שטעל אפ, און דער פאס טרעגער וואקט, חייב איז ער שוין יא, פארוואס? ווייל ער שטעלט זיך נישט אפ אינמיטן, אזוי ווי איינער וואס ברעיקט אינמיטן די road אן קיין braking lights, ער ווארנט נישט, ער האט ברעיקט, און ער טאקט אריין, זאגט אים, וואס איז געשען דא, וואס איז געברעיקט אינמיטן אזוי? וועגן דעם איז דא braking lights צו ווארענען פאר יענעם צו זאגן, איך גיי מיך יעצט אפשטעלן. ואם עמד בעל חבית עמוד, אזוי ווי א braking light, ער זאגט אים, שטעל דיך אפ! יא, פטור ווערט ער פטור, פארוואס? ווייל ער האט אים געווארנט. דאס איז די whole idea, דו זעסט braking lights, איז שוין געשטאנען אין די משנה דאס פארדעם די idea פון א braking light, נאך פאר עס געווען lights. אז ווען ביסט מודיע פאר יענעם stop, וואס א red light מיינט צו זאגן stop, און נעם אין די back פון די lights איז red, און די front איז ווייס, די back די רויטע light איז שוין מודיע, די מח איז שוין מודיע אז רויט זאגט דיך stop. היה בעל חבית ראשון, אויב דער פאס טרעגער איז געווען קודם, ובעל קורה אחרון און די beam טרעגער געווען נאך אים, נשברה חבית בקורה און די פאס איז צובראכן געווארן דורך א זעץ פון דעם beam, חייב. איז דער ביעם טרעגער מחיוב צו באצאלן פאר די פאס. ואם אמר בעל חבית, און אויב דער פאס טרעגער האט זיך אפגעשטעלט, האט זיך א שטעל אפ, און פטור איז דער פטור פארוואס? ווייל ער איז געגאנגען ווי רעגולער, ער האט נישט געדארפט וויסן אז דער מענטש פון דער פאס האט זיך אפגעשטעלט. ואם אמר לבעל קורה עמוד, און אויב דער פאס טרעגער האט זיך אנגערופן stop, חייב. וכן זה הבא בנרו, און אזוי אויך איז די דין ווען איינער גייט מיט א ברענענדיגע לעכט, וזה בפשתנו, עס איז אויך א danger, פשתן איז פלאקס איז זייער flammable, און ער האט א לעכט, ער וואקט מיט זיין לעכט, ער וואקט מיט זיין פלאקס, די זעלבע הלכה איז אויך אז מען דארף קענען זיין mindful איינער מיטן צווייטן, און אז ער זאגט אים stop איז stop און ער זאגט אים נישט איז ער שולדיג ווייל ער האט אים פארברענט די פשתן. משנה ו', שניים שהיו מהלכים ברשות הרבים. און די משנה דארף מען מיטהאלטן ווייל דאס גייט זיין די גמרא אויף. צוויי מענטשן זענען געגאנגען אין רשות הרבים, אחד רץ, איינער נעמט זיך לויפן, ואחד מהלך, איינער גייט נארמאל ווי א נארמאלער מענטש. או שהיו שניהם רצים, אדער זענען ביידע געלאפן, והזיקו זה את זה, און זיי האבן זיך געשעדיגט איינער דעם צווייטן, שניהם פטורין זענען ביידע פטור. שוין, so מיר גייען יעצט צו די גמרא, because דא גייט נאך א היבשע פאר משניות. שניהם פטורין, שניהם פטורין זאגט די גמרא, די גמרא שניהם פטורין ביידע זענען פטור, עפעס זעה איך דא אין די משנה א הלכה וואס קומט נישט אויס ווי עפעס א אנדערע גמרא וואס מ'האט געלערנט אמאל אין א אין א אין א ברייתא פון איינעם איסי בן יהודה, זאגט די גמרא אין מסכת בבא קמא ל' ב' עמוד א', שניהם פטורין מתניתין די משנה וואס אונז האבן יעצט געלערנט דלא כאיסי בן יהודה, קומט נישט אויס אזוי ווי די ברייתא פון איסי בן יהודה, וואס האט איסי בן יהודה געזאגט? תניא אונז האבן געלערנט א ברייתא, איסי בן יהודה אומר, רץ, דער וואס לויפט, חייב, איז מיט מחויב, ניין משוגע, פירט זיך ווי א נארמאלער מענטש, ווי לויפסטו? משוגע געווארן? דו לויפסט? דו ביסט מחויב זיך צו צאלן. א נארמאלער מענטש וואקט ווי א נארמאלער מענטש. פון דא קומט די expression, וואק ווי א נארמאלער מענטש. ווייל טאמער נישט ביסטו א משוגע, ווי וואס לויפסטו? but ווען איז יא דא אז עס איז א נארמאלע זאך מען לויפט? און מודה איסי, איסי איז אויך מודה בערב שבת בין השמשות, עס קומט פאר די alarm וועט קלינגען, ס'איז ערב שבת ביים זמן, דעמאלטס איז א נארמאלע זאך צו לויפן, דעמאלטס קענסטו נישט האבן קיין טענות, ווייל ס'איז נישט קיין משונה'דיגע זאך, ס'איז א נארמאלע זאך א מענטש לויפט דעמאלטס. so דו גייסט אין וויליאמסבורג אויפן גאס דינסטאג נאכמיטאג און דו זעסט איינער לויפט, וואס גייט דא פאר? ס'כאפט זיך, ווי לויפסטו? ערב שבת מ'הערט מ'גייט דא, איז א נארמאלע זאך, מענטשן לויפן מיט די bags, ווי לויפסטו? יא, דאס איז ערב שבת. מודה איסי בערב שבת בין השמשות שהוא פטור מפני שרץ ברשות, ווייל ער לויפט מיט רשות, עס איז א נארמאלע זאך, ער מעג יעצט לויפן. אמר רבי יוחנן, האט רבי יוחנן געזאגט, הלכה, די הלכה איז טאקע כאיסי בן יהודה. פרעגט די גמרא, רבי יוחנן הכי, האט רבי יוחנן טאקע אזוי געזאגט? לאמיר דא זיין אריינטראכטן, וויאזוי קען זיין רבי יוחנן האט אזוי געזאגט? והא אמר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געזאגט א כלל, הלכה כסתם משנה, די הלכה איז ווען דו זעסט א משנה, עס שטייט א נאמען, עס שטייט א סתם, וואס מען mention ט נישט די נאמען פון די וואס האט געזאגט, איז די הלכה געווען אויף סתם משנה. וויאזוי קען מען דא זאגן אז די הלכה איז ווי איסי בן יהודה, איסי בן יהודה איז די נאמען פון א מענטשן, ס'איז נישט די סתם משנה. ותנן, אונז האבן געלערנט א משנה, אחד רץ ואחד מהלך. סיי דער וואס לויפט און סיי דער וואס גייט, או שהיו שניהם רצים אדער ביידע זענען געלאפן פטורין איז פטור. און און דאס איז די סתם משנה, וויאזוי קענסטו זאגן אז אז די הלכה איז ווי ווי איסי בן יהודה? מתניתין בערב שבת בין השמשות, פון די משנה רעדט מען פון ערב שבת בין השמשות, ממילא וועגן דעם עס קומט צו שטימען מיט איסי בן יהודה, איסי בן יהודה זאגט די זעלבע זאך, אז ערב שבת בין השמשות איז א נארמאלע זאך צו לויפן. ממאי מדקתני או שהיו שניהם רצים פטורין והא תו למה לי, אז האסט שוין געזאגט אז ביידע לויפן זענען זיי פטור וואס דארפסטו מיר זאגן אחד רץ ואחד איז השתא אחד רץ ואחד מהלך פטור שניהם רצים מיבעיא וואס דארפסטו זאגן אלא הכא קאמר אחד רץ ואחד מהלך סיי דער וואס גייט און איינער וואס גייט און איינער וואס לויפט איינער וואס לויפט איינער וואס גייט פטור איז מען פטור במה דברים אמורים ווייסט ווען מ'איז פטור בערב שבת בין השמשות אבל בחול בין הזמנים דינסטאג אחד רץ איינער וואס לויפט ואחד מהלך און איינער וואס גייט חייב איז מחויב ובשניהם רצים ביידע וואס לויפן אפילו בחול פטורין. טאמער ביידע זענען געלאפן און זיי האבן זיך געשערט איינער דעם צווייטן אינמיטן דעם וואך, זענען זיי פטור. פארוואס? ווייל זיי ביידע האבן אפגעמאכט דא אז ס'איז א נארמאלע זאך צו לויפן יעצט. ס'איז א כאפצעם. okay, so ס'איז געווארן א נארמאלע זאך, דעמאלטס קענסטו שוין נישט זאגן ער איז משוגע און ער איז נישט. ער האט עס ביידע געלאפן, אונז ביידע משוגע געווארן, okay, זענען פטור. אמר מר, אויב האבן מיר געלערנט די ברייתא, און מודה איסי, אז איסי בן יהודה איז מודה, בערב שבת בין השמשות אז איינער לויפט ערב שבת פארנאכטס און ער מאכט א שאדן בשעת הלכתן שיהא פטור, מפני שרץ ברשות ווייל דעמאלטס איז ער געלאפן ברשות, פרעגט די גמרא בערב שבת מאי ברשות איכא? וואס איז די רשות איז דא צו לויפן ערב שבת? זאגט די גמרא כדרבי חנינא, דאמר רבי חנינא האט רבי חנינא געזאגט אזוי, ערב שבת האט ער געזאגט פאר זיינע תלמידים די ווערטער, בואו ונצא, לאמיר ארויסגיין לקראת כלה מלכתא, לאמיר ארויסלויפן צום צום כלה מלכתא. אזוי ווי צום נעכטן גערעדט וועגן קבלת שבת, נאך נישט דעמאלטס געווען די קאפיטלעך וואס אונז זאגן מיר היינט, so וואס האט מען געטון? איך האב געזאגט אז וויבאלד די דורות זענען געווארן שוואך, זיי האבן נישט געוואוסט וואס מ'טוט דא ערב שבת, האט מען געמוזט איינפירן אז מ'זאל זאגן קאפיטלעך תהילים, צו express ן mindfulness אז ס'קומט יעצט אריין שבת און מ'זאל קענען דאנקען דעם אייבערשטן אויף יעדן טאג פון די וואך. מילא האבן די בעלי מחברים איינגעשטעלט אז מ'זאל מאכן לכו נרננה על השם מיט שירו להשם שיר חדש, אלע קאפיטלעך צו קענען reflect ן און זאגן שכוח פארן אייבערשטן פאר יעדן טאג פון די וואך. אבער נאך פארדעם דא קוקסט אריין אין קבלת שבת, די עלטסטע שטיקלעך פון קבלת שבת איז דאס, דאס מ'זאגט שטילערהייט פאר מזמור שיר און בואי ונצא להתכלל, דאס איז נאך original, דאס איז נאך די original קבלת שבת, אז פנינה האט געזאגט בואי ונצא לקראת כלה ומלכתא, ואמרי לה עס איז דא וואס זאגן אז ער געזאגט לקראת שבת כלה ומלכתא. רבי ינאי מתעטף בקעה רבי ינאי האט זיך אנגעטוען און איינגעהילט אין בגדי שבת, אנגעטוען א רעזשוואלקע, מתעטף איז עס נאך א source פון רעזשוואלקע, רעזשוואלקע על פי קבלה איז אז שבת קומט א אור המקיף און ס'נעמט דיך ארום, so וועגן דעם שבת טוט מען אן א לבוש עליון וואס נעמט דיך ארום, so די בעל שם טוב האט מתקן געווען מ'זאל אנטון א טלית, ווייל די מתנגדים האבן געהאט געפערליכע טענות טלית ביינאכט וואס גייט דא פאר, so האט מען אנגעטון א בעקיטשע וואס דאס זאל זיין א רעזשוואלקע on top פון דעם, וואס דאס איז די אור המקיף. און די רעבעס די תלמידי הבעל שם זענען געבליבן טאקע מיט טליתים, און עד היום הזה די רעבעס וואס ווערן אנגערופן די ממשיכים פון תלמידי הבעל שם גייען נאך אלץ טלית פרייטאג צונאכטס, טאקע וועגן דעם וועגן אור המקיף. so אבער דא זעט מען רבי ינאי מתעטף, ער האט זיך אנגעטון אויך עפעס דא, בגדי שבת, בקעה, און איז ארויסגעגאנגען באמען און געזאגט, בואי כלה בואי כלה, קום כלה, ווער ווער כלה, קומטס אריין כלה, ער האט מקבל שבת געווען, מקבל געווען, קום אריין, so דאס איז א mindfulness אז מען קען מקבל זיין די כלה. שוין, יעצט גיימער אריין אין זוהר. אבער די אמת איז אז מ'האט געלערנט ביז יעצט תורה, נביאים, כתובים, די הייליגסטע זאכן איז זוהר, you know, טאקע זוהר איז זוהר הקדוש אבער די תורה איז נאך איז איז קודש קדשים. so זוהר פרשת לך לך. פרק ג' עמוד א', פאר די וואס האט נישט געכאפט. פתח ואמר, זוהר די זוהר reveal ט אונז זאכן וואס איז נישט אין די day to day וואס אונז וואס היינט אונז ווייסט מען ווייל אונז זענען חסידישע אידן, אונז וואקסט מיר אויף מיט אסאך זאכן וואס אונז כאפט מען אפילו נישט אז די source איז פון זוהר, די source איז פון ספרי קבלה און ספרים פון פנימיות'דיגע פנימיות'דיגע תורה, so plain אין די אין די תורה אין די אין די אין די שולחן ערוך איז נישט זעהן עכט דאס, אבער דא איז צו זעהן דא אפאר קליינע secrets וואס אונז האבן געוואוסט בעצם, נאר ער געבט אריין אביסל מער אין די וואס what's going on behind the scenes. פתח, רבי שמעון האט האט אנגעהויבן ואמר ער האט געזאגט אזוי. שטייט אין פסוק נפשי איויתיך בלילה, מיין זעהל, מיין נשמה, נפשי, מיין זעהל, איויתיך גליסט צו דיך בלילה ביינאכט, אף רוחי, אויך מיין רוח, ס'איז דא א נשמה ס'איז דא א רוח, בקרבי אשחרך, אין מיין אין מיין אין מיין הארץ אשחרך וויל צו דיך לויפן. הא קרא, דער פסוק אוקמוה האט מען שוין מפרש געווען, ואוקמינהו ליה, און אונז האבן עס אויך מפרש געווען שוין, דאס שטייט שוין אזוי ערגעץ אנדערש. אבל תא חזי, קום איך וועל דאס ווייזן דא וואס דאס מיינט, אביסל לאמיר אריין zoom ען וואס גייט פאר. נפשא דבר נש, די זעהל פון א מענטש כד סליק לערסיה, ווען ער גייט ארויף, ווען ער גייט ארויף אין בעט, ווען ער גייט אריין אין בעט, געשענט עפעס א זאך, נפקא מיניה, די נשמה גייט ארויס, סלקא, עס גייט ארויף לעילא אויבן. ואי תימא דכולהו סלקין, וועסט מיר זאגן וואס הייסט יעדעס נשמה גייט ארויף אויבן, ס'איז שוין גערעדט דאס, לאו כל חד וחד חמי אפי מלכא, נישט יעדער האט די זכי' צו קענען זען די פנים פונעם פונעם פני המלך פונעם שכינה, וואס הייסט, ווען א מענטש גייט ארויף, אלע גייען ארויף, but אז דו האסט די ריכטיגע, אז דו קענסט די directions, קענסטו דעמאלטס ארויפגיין און אנקומען צו די צו די highest places ווי דו קענסט actually באקומען פון דעם עפעס, פון די השראת השכינה. וואס הייסט? אלא נפשא סלקא, די נשמה גייט ארויף, ולא שתא בהאי בהדי גופא, ס'בלייבט נישט איבער אין דעם גוף בר חד רשימא דקוסטא, ס'בלייבט נישט איבער נאר די קוסטא דחיותא דליבא, ס'בלייבט נאר איבער די מינימום אז די הארץ זאל קענען ווייטער קלאפן אדער נשמה זאל קענען זיך אטעמען דא, but די consciousness אלע אנדערע גייען ארויף אויבן, בלייבט נאר איבער דא אביסל ס'זאל קענען maintain ען אויף די וועלט, otherwise די נשמה גייט ארויף מיט די גאנצע פראכט ארויפגיין. די נפש און די נפש אזלא גייט ארויף ובעי לסלקא, ס'וויל ארויפגיין ממש all the way אויבן, ס'האט א רצון ארויפצוגיין to the highest high. וכמה דרגין לדרגין דסלקא. און ס'איז דא אסאך מדריגות ארויפצוגיין מיט דעם, די level ארויפצוגיין איז דא נאך און נאך, שטאלץ, ס'גייט ארויף, ווי איז ארבעט בהנה קומרן, טהירן און מסאוויסע. אויפן וועג ארויף איז דא lights וואס קומען פון די סטרא אחרא, זיי ווילן distract ן, און זיי קומען און זיי נעמען, און זיי סתם, זיי זאגן קום קום הער דא, קום דא, כ'וועל דיר ווייזן די colorful lights, כ'וועל דיר ווייזן די די טומאה, די סטרא אחרא'דיגע lights, קום דא, קום דא, קום, און ער try ט עס צו distract ן אהער ברענגען דא. איהי דחיות, אויב א מענטש האט געהאט דעם טאג, האט ער געהאט א ריינעם טאג. דרות אבות בימים ההם האט זיך נישט מטמא געווען דורכן טאג, ער האט זיך ער האט זיך געהאלטן ריין דורכן טאג. סלקא לעילא האט ער די energy און די כח צו קענען bypass ן דאס, און ער גייט ארויף נאך העכער אנצוקומען צו די highest high, so אז ער קען אנקומען צו דארט ווי ער וויל אנקומען. ואי לאו דכיות, אויב איז ער נישט, ער איז נישט געווען ריין, ער נישט, ער האט אויף זיך זיינע, זיינע, איז בעיני, איז געווארן טמא דורכן טאג. ואתדבקת בהו, בלייבט ער stuck דארטן צווישן די lights, ולא סלקא יתיר און ער קען נישט ארויפגיין העכער. ער בלייבט דארטן און ער וואקלט זיך ארום אין די סטרא אחרא lights. ותמן מודעא ליה במילין, און דארט איז מען מודיע אויף זאכן זענען גוזר געווען אויף אים certain זאכן וואס ער קען געוואר ווערן דעמאלטס, ואיהי אתדבקת מאינון מילין דזמן קרוב, און ווען מען קומט ארויף אויבן צו די ריכטיגע פלעצער קען מען דארטן אויך הערן, מען קען געוואר ווערן זאכן וואס זענען גוזר געווען אויף אים, און מען קען געוואר ווערן זאכן, סודות, secrets, זאכן וואס קענען, וואס ער קען, עס קען זיין א גוטע זאכן פאר אים וואס גייט דא זיין. ולזימנין דחייכין בה, און דארט אין די טמא'נע פלאץ איז דא זאכן וואס מען קען לאכן פון אים, און מודין לה מילין כדיבין, מען איז מודיע פאר אים פאלשע זאכן, מען מאכט מען מאכט פון אים ליצי ליצנות דארט basically, פאלשע זאכן ער זאל נישט שרעקן, סתם וכדין, און דעמאלטס אזלא כהאי גוון כל ליליא, און אזוי גייט ער א גאנצע נאכט און ער try ט זיך צו האלטן stuck אין די corner. עד ביז ביז ווען? עד דיתער בר נש, ווילאנג דער מענטש וועקט זיך אויף, ותבית לאתריה, און די נשמה גייט צוריק צו איר פלאץ, און ער קומט צוריק צו די גוף. זאגט ער, זאגט די זוהר יעצט אזוי, זכאין, וואויל איז פאר אינון צדיקיא, וואס די זענען צדיקים דגלי לון קודשא בריך הוא רזין דלעילא בהך עלמא, וואס זיי קענען אנקומען צו די highest level, וואס דעמאלטס די אייבערשטער גיבט זיי ארויס secrets, די highest, די הייליגע secrets ביים אין חלום. בגין דאתאמרן מדינא, אסאך מאל געבט מען ארויס secrets, גוטע זאכן וואס גייט געשען, און אסאך מאל געבט מען ארויס זאכן וואס זענען scary זאכן וואס גייט געשען, וועגן דעם זעט מען צדיקים האבן געמאכט תענית חלום, מ'האט געזען א חלום עפעס א זאך וואס איז געווען scary, האט מען מודיע געווען, האסט א ברירה יעצט, דו קענסט עס ראטעווען, מאך א תענית, דאווען פאר דעם, טוה עפעס פאר דעם, אזוי קענסט דיך ארויסראטעווען פון דעם. דאס זאגט דיך אויס secrets פאר דעם וואס דו קענסט דיך נאך ארויסראטעווען פון. so, בגין דאתאמרן מדינא מוז זיך קענען אפהיטן פון דעם. אבער וויי לאינון חיווי בעלמא, וויי איז פאר די מענטשן וואס זענען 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 רשעים, דמסאבן גרמייהו בנפשייהו זענען זיך מטמא זייער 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 נפש, און זענען גורם דורך דעם זאל נישט ארויפגיין נאך העכער, דהא אינון דלא אתאבו, ביי די מענטשן וואס זענען זיך נישט מטמא, כד סלקי בארעתייהו, ווען זיי גייען ארויף אין זייערע בעטן, נפשא סלקא ועלת, זייער נשמה גייט ארויף, בין כל הני דרגין בקדמיתא, צווישן אלע מדריגות פון די טומאה אין אנהייב, וסלקא, און ס'גייט ארויף ולא אתדבקת בהו, און ס'ווערט נישט connected מיט זיי, ולבתר, און נאכדעם, אזלא ואשתרתא וסלקת כפום אורחיה, און ס'גייט ארויף העכער לויט איר זכותים. ההיא נפשא די נפש דזכת לסלקא, וואס איז זוכה ארויפצוגיין העכער, איז חזיית קמיה דסבר אפי יומין, קען אנקומען צו די שר, שר הפנים, צו די מלאך מט"ט, וואס איז די ממונה אויף דעם, ואתדבק באורייתא, און איז זיך מזדבק מיט א מיט אזא מין desire, מיט א רצון, אתחזאה בתיובתא רעה, צו קענען זיך באוויזן ווערן פאר די פאר די חשק עליון הייסט עס לעבן, די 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 הויכע די highest of the high, למחמי בנועם מלכא לבקרא בהיכלא, אזוי ווי שטייט אין תהלים לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו, צו קענען זען אין די גליסט די געשמאק בנועם השם, דרכי דרכי נועם, יא, ולבקר בהיכלו און צו קענען visit ן אין די היכל, ער קען bypass ן די אלע פלעצער און אנקומען דארטן. ודא הוא בר נש דאית ליה חלקא תדיר בעלמא דאתי, און דאס איז א מענטש וואס האט א חלק אלעמאל אין די עולם הבא. ודא הוא נפשא דכסיפא דלה, און אזא מענטש זיין חשק פון אים, כד סלקא בקודשא בריך הוא תדיר, ער קען אייביג ארויפגיין און צום אייבערשטן, ולא אתדבקא בהני זינין דהירין אחרנין, און ס' connect נישט צו אים די אלע lights וואס קומען אים distract ן. פון די סטרא אחרא פון די טומאה. ווי אזלת בתר זינה קדישא דאסרן, און דאס גייט נאך נאכן הייליגן פלאץ די נפקא מטעמים וואס קומט ארויס פון דארטן. און בגין כך כתיב, און וועגן דעם שטייט דאס און צום אנגעהויבן זאגט רבי שמעון, דאס שטייט אין ישעיה הנביא, נפשי מיין נשמה אירסיך גליסטע דיך בלילה ביינאכט, I want to reach to that height. בגין למירדף בתרייך, איך וויל דיך נאכלויפן, ולא יתבססו בתר זינה אחרא נוכראה, און איך וויל נישט ווערן distracted און בלייבן stuck אין די פרעמדע lights, איך וויל אנקומען צו די highest lights. נישט אזוי. יעצט גייען מיר צו הלכה. שלחן ערוך יורה דעה סימן רמ ט. זאגט די הלכה אין הלכות צדקה, יעדער איינער האט נעכטן גערעדט וועגן צדקה, אז א מענטש זאל געבן צדקה, right, ווער, ווי, וואס, ווען. דא גייט מען אויסלערנען דא אז ס'איז דא levels אין צדקה. דא אסאך מער levels אין צדקה. ס'איז דא מענטשן וואס געבן צדקה אויף א אופן פון פון א שיינע וועג, און ס'איז דא מענטשן וואס זאגן, קום הער, איך האב דיר געגעבן, איך האב דיך דאך נעכטן געגעבן, יא? איך האב דיך שוין, איך האב דיך, האסט באקומען, יא? האסט געהאט, איך האב דיך געשיקט, יא? און יענער ווערט פארשעמט אינגאנצן, ס'טאקע ס'איז אמת האסט אים געהאלפן, אבער וואס איז מין level דאס? so זאגט די הלכה דא, אז ס'איז דא אכט levels, אכט main levels פון געבן צדקה. שמונה מעלות יש בצדקה, זו למעלה מזו. ס'איז דא איינס העכער ווי צווייטן, דאס שטייט נישט איינס נידריגער ווי צווייטן, דאס אלעס איז זייער, ווען מ'געבט צדקה איז זייער א הויכע זאך. אבער ס'איז דא נאך העכער, ס'איז דא נאך העכער זאכן. ווילסט געבן צדקה אויף די highest level? הער אויס די levels. מעלה הגדולה הייבט אן גלייך פון די העכסטע. שאין למעלה ממנה. וואס די high איז די high. המחזיק בגד ישראל המך ונותן לו מתנה הלוואה. א מענטש זעט ווי ער הייבט אן צו slip ן, ער זעט א מענטש וואס ער הייבט אן צו פארלירן, און ער קען נישט, און ער העלפט אים ארויס, ער געבט אים א הלוואה, ער געבט אים א מתנה, אוי, עושה עמו שותפות, ער מאכט מיט אים א שותפות, קום הער, איך וועל דיך העלפן, ער מאכט אים אזוי בדרך כבוד, אוי ממציא לו מלאכה, ער העלפט אים, ער set אים אויף אויף א דזשאב, ער געבט אים א דזשאב, כדי לחזק ידו שלא יצטרך לבריות ולא ישאל, ער זאל נישט דארפן צוקומען צו בעטן, ער הייבט צו זען ער slip ט און ער געבט שוין אנהייבן, נישט ער זאל דארפן צוקומען איך שעם מיך צו זאגן בין איך בין איך stuck, איינמאל מען האלט שוין דארטן האט ער שוין פארפעלט די ערשטע חלק. די גרעסטע מעלה איז ווען מען באמערקט אז יענער איז הייבט אן צו פאמפענען, און ער גייט אים און ער זאגט אים קום ווייסט איך זעה דיין ביזנעס לאמיר דיך העלפן דא אריין איך מיין זאלסט invest ן דא ער געבט אים אזוי כדי לחזק ידו שלא יצטרך לבריות ולא ישאל נישט דארפן פרעגן ווייל זה נאמר אויף דעם שטייט אין פסוק והחזקת בו זאלסט זיך שטארקן און צוזאם שטארקן. פחות מזה, איינס ווייניגער פון דעם איז, הנותן צדקה לעני, ער געבט צדקה פאר עני, ולא ידע למי יתן, און ער ווייסט נישט פאר וועם ער געבט, ער געבט, ולא ידע העני ממי מקבל, די עני ווייסט נישט פון וועם ער גענומען. וקרוב לזה, נאנט צו דעם מדריגה איז אויך, הנותן לקופה של צדקה, ער געבט אריין א פושקע, ער געבט אריין א קופה פון צדקה, וואס נעמט צוזאם פון אים, לא יתן האדם לקופה של צדקה אלא אם כן יודע שהממונה עליה נאמן, מען זאל נישט געבן פאר איינעם anybody else, anybody וואס מען קען נישט וויסן, יענער איז אפשר א שווינדער א גנב און נעמט די געלט, סאו איינער וואס מען trust, איינער ווייסט דער בעל צדקה, דער גבאי צדקה, מען קען אים trust ן, פאר אים זאל געבן, ויודע לנהוג בעל כשיר, און איינער וואס ווייסט אז מען קען זיך פירן מיט דעם אויף א כשר'ע אופן. פחות מזה, איין level ווייניגער פון דעם איז, שיודע הנותן למי נותן. אז דער מענטש זאל ווייסט יא פון וועם ער געבט, ולא ידע העני ממי לקח, אבער דער עני ווייסט נישט פון וועם ער גענומען, כגון גדולי חכמים שהיו הולכים בסתר, ס'איז געווען גרויסע חכמים וואס פלעגן גיין באהאלטן ומשליכין המעות בפתחי העניים, און זיי האבן געווארפן געלט אין די אונטער די טירן פון די ארמעלייט, וכזה ראוי לעשות, ומעלה טובה היא, ס'איז א גרויסע מעלה, אם אין הממונים על הצדקה נוהגין כשורה, אויב די ממונים צדקה פירן זיך נישט אויף כשורה, איז דאס דער כלל, גיי דירעקט און ווארף עס אונטער פאר זיי, זיי זאלן נישט זען ווער דו ביסט, אזוי קענסטו האבן קאנטראל אז ס'קומט אן צו די ריכטיגע פלעצער. פחות מזה איין level ווייניגער פון דעם שיודע העני ממי ממי נוטל, דער עני ווייסט פון וועם ער גענומען, ולא ידע הנותן למי נותן, און דער וואס געבט ווייסט נישט פון וועם ווייסט נישט פון וועם צו געבן, כגון החכמים שהיו צוררים המעות בסדיניהם, פלעגן אריין אריין לייגן אין זייערע טאש געלט, ומשליכים אותו אחריהם האט עס געווארפן אזוי אין די back, ובאו העניים, און די עניים האבן גענומען ונוטלים כדי שלא יהיה להם בושה, זאל נישט זיין קיין בושה פאר זיי. פחות מזה איין level ווייניגער פון דעם, שיתן לעני בידו קודם שישאל, פאר ער פרעגט לייגט מען אריין אין האנט אריין, קום אהער, ער לייגט אים אריין אין האנט אריין, ס'איז דירעקט, ער זעט, ער זעט, און ס'איז נישט אזוי ווי א ביזנעס אזוי ווי אמאל, סתם דא האסטו צדקה, אבער ס'איז נישט אויף א אופן וויאזוי ער קומט בעטן, פחות מזה, שיתן לו כראוי אחר שישאל, ער קומט בעטן, ער גיבט אים כראוי וויאזוי עס דארף צו זיין, ס'איז איין level ווייניגער. פחות מזה, שיתן לו פחות מהראוי בסבר פנים יפות. ער געבט אים ווייניגער וויפיל ער קען געבן, ווייניגער, אבער בסבר פנים יפות, קום אהער, נעם א גלעזל orange juice, טרינק עפעס דאס, סיי איך קען נאר געבן אזויפיל. פחות מזה, שיתן לו בעצב. ער זאל לערנען דו האסט א נעם בעצב. ער מאכט אים פילן ווי א שנארער און הגה, על כל פנים לא יתפאר האדם בצדקה שנותן. א מענטש זאל זיך נישט בארימען מיט צדקה וואס ער געבט, ואם מתפאר לא דיו שאינו מקבל שכר, אלא אפילו מענישין אותו עליה, באשטראפט מען אים. מכל מקום, האסטו פארשעמט, פארשעמט נישט, דאס איז א thin line. ומכל מקום מי שמקדיש דבר לצדקה, מוטב לו שיכתוב שמו עליו שיהיה לו לזכרון וראוי לעשות כן. ווער ס'נעמט עפעס און געבט עפעס פאר צדקה, מעג ער אויפשרייבן זיין נאמען דערויף, עס זאל זיין פאר אים אלס א אנדענק, זאת נדבת, דאס, יא, דאס איז דאס איז א שיינע זאך, ס'איז יא, ס'איז א גוטע זאך מ'זאל דאס טון, ווייל אנדערע מענטשן וועלן זען די נדבה וואס איז געגעבן, וועלן זיי זאגן, אה, לאמיך אויך שרייבן מיין נאמען דא, איך וויל אויך מיין נאמען זאל שטיין דארטן, קענסט עס אויסלערנען, במילא עס האט א גוטע incentive אויסצולערנען אנדערע מענטשן צו געבן, איז עס א גוטע זאך. יעצט איז מוסר, ספר חסידים, סימן תרי"ב. כתיב בספר התשובה של רב סעדיה גאון, שטייט אין ספר התשובה פון רב סעדיה גאון, בשביל שבעה דברים אין תפילתו של אדם נשמעת ואין תפילתו מתקבלת, עס איז דא זיבן זאכן וואס וועגן דעם ווערן זיין תפילה נישט אויסגעהערט, ואין תפילתו און זיין געבעט אין מתקבלת ווערט נישט אנגענומען, האחת אם כבר נגזר גזירה עליו ונחתמה, מען האט שוין גוזר געווען, עס איז שוין חותם געווען, די גזירה איז. קען שוין נישט טון, די צדיקים זאגט זייער שוין נעכטן. וראיה לדבר ווי זעהט מען אזא זאך? משה רבינו, כיוון שנגזרו שלא יכנס לארץ אף על פי שהתחנן, כאטש ער האט זיך געבעטן לא נעתר פעולת שלו, איז זיין תפילה נישט געווארן אנגענומען כמו שנאמר, ואתחנן אל ה' בעת ההיא, וכך נענה לו, און געענטפערט געווארן רב לך, אל תוסף דבר אלי עוד בדבר הזה, don't talk more, ס'איז שוין געווארן נגזר גזירה. ושנית, די צווייטע זאך, המתפלל בלא כוונת הלב, איינער וואס דאווענט אן קיין כוונת הלב, זיין זיין אן קיין emotional connection, אן קיין mindfulness, אז זיין הארץ איז נישט דארט, נו, אין תפילתו נשמעת, כמו שכתוב, ויפתיהו בפיהם ולבם לא נכון אליו. והשלישי איז די דריטע איז השונא את התורה, האט פיינט די תורה, ואינו מקשיב לדברי תורה, ער הערט נישט ליב צו אויסהערן קיין דברי תורה, אין תפילתו נשמעת, וכן כתיב, מסיר אזנו משמוע תורה וגם תפילתו תעלם, דער וואס טוט אפ זיין אויער צו הערן תורה איז זיין תפילה פארמיאוסט ביים אייבערשטן, והרביעי איז די פערטע איז, מי שאינו מקשיב לדברי העני, ער הערט נישט אויס די רייד פונעם ארימאן וואס געבט בעט זיין הילף, ער ignore ט אים. ואוטם אזנו מזעקתו, און ער פארשטאפט זיין אויער פון זיין געשריי, און האט נישט רחמנות אויף אים, שנאמר, אוטם אזנו מזעקת דל, גם הוא יקרא ולא יענה, ער האט פארשטאפט זיין אויער און זאל נישט הערן די געשריי פון דעם ארימאן, אויב ער וועט אים רופן דעם אייבערשטער זאל אים העלפן אין זיין נויט וועט ער אויך נישט געענטפערט ווערן. החמישית די פיפטע איז שעושק וגוזל ואוכל את האסור לו, ער רויבט און גזל'ט פון די חבר, קומט אויס ער עסט פון געלט וואס ער טאר נישט עסן, אין תפילתו נשמעת, כמו שכתוב אשר אכלו שאר עמי אז יזעקו אל ה' ולא יענה אותם. והשישית די זעקסטע איז המתפלל בלא נקיות וטהרה, איינער וואס דאווענט זיין גוף און די הענט זענען נישט ריין, ער האט זיך נישט געוואשן און די אין תפילתו נשמעת, כמו שכתוב. גם כי צר בתפילה אעננו שומע ידיכם דמעות מלא. השביעית די זיבעטע איז אשר גברו עוונותיו עצמו משויתיו, ער האט זיך געשטארקט מיט זיינע עבירות און עס איז גרויס געווארן זיינע זינד וועלכע ווערן געטון מיט ווידערשפעניגקייט, והוא מתפלל בלי לעשות תשובה, ער האט נאך תשובה געטון, ער גייט דאווענען אנשטאט זיך צו דאווענען אן תשובה טון, כדכתיב, ויהי כאשר קרא ולא שומע, ס'איז וואס מ'הייבט אן ראי כ שטייט אנהויב צו דאווענען הריני מקבל עלי מצות ואהבת לרעך כמוך, אזוי קודם כל דאס אז א מענטש האט א שנאה איין פון צווייטן איז ער שוין וויאזוי קען מען שטעלן דאווענען מיט אזעלכע? מען הייבט אן ואהבת לרעך כמוך, און עס כאילו מען ערלויבט זיך איינער דעם צווייטן זיך ליב האבן דעמאלטס איז דא א דאס. נאר מען האט יעצט געלערנט, מיר האבן שוין געענדיגט די חק, but ס'האט מיר דערמאנט א מעשה וואס ס'ווערט פארציילט אין א אלטע ספר, און רבי שלמה קארלבאך פארציילט עס אויך, און ס'איז א מעשה וואס איז געווען אין קראקע, אין קראקע, אין קראקע איז געווען א א איד וואס האט געהייסן יאסעלע, און דער יאסעלע איז געווען א מורא'דיגער קארגער, און זייער שטארק האט אים נישט געקענט פארנעמען, האט אים אייביג גערודפ'ט, און נישט נאר גערודפ'ט, מען האט אים נישט געוואלט געבן קיין עליה, מען האט אים געהאלטן אין א קארגער, ער געבט נישט קיין צדקה, ער געבט נישט קיין, וויפיל מען האט אים געבעטן, האט ער אייביג נישט נאר נישט געגעבן, ער האט נאך געמאכט אזעלכע דאס, ס'איז געווען שרעקליך. ויהי, ער איז געווארן קראנק, און גערופן חברה קדישא, חברה קדישא האט קודם נישט געוואלט קומען, דער יאסעלע דאס, אבער מ'האט געזאגט ס'איז דאך א איד, ס'איז א ברודער, גיי לאמיר גיין. שוין, ער קומט אן דארטן, און די חברה קדישא זאגט אים הער מיך אויס, דו גוסס'ט שוין, געב עפעס צדקה, עפעס, זאלסט כאטש האבן עפעס א, יאסל, איך בין יאסל, איך קען נישט קיין צדקה, איך בין יאסל דער קארגער, מ'האט אים גערופן יאסל דער קארגער, דער קמצן. זאגט ער, איך בעט דיך, אונז וועלן דיך נישט באגראבן טאמער, איך מיך אליינס באגראבן. און בום, איז געשטארבן. פארשטייט זיך די חברה קדישא זענען געווען אין כעס, זאל זיך טאקע אליינס באגראבן. עס איז געווען צוויי דריי חברה קדישא members וואס האבן דאך רחמנות געהאט אויף אים, אויף זיין ווייב און דאס. מ'איז געגאנגען מ'האט אים גענומען און מ'האט אים באגראבן אינדרויסן, אין בית החיים האט מען מורא געהאט אז ס'וועט קיינער נישט וועלן, ממש אינדרויסן פון וואנט האט מען געגראבן א קבר, מ'האט אים באגראבן דארט און מ'האט געשריבן יוסף קמצן, מ'האט געלייגט א צעטל יוסף קמצן, איז געווען אויף א דינסטאג, עס קומט. מיטוואך נאכט, דאנערשטאג, דער רב זיצט אין שטוב און לערנט, מיטן עלטער קלאפט אן טיר, עפנט אויף וואס גייט פאר דא? משה דער וואסער קינד, דער וואסער טרעגער איז דארטן, האט דאך נישט באשטעלט קיין וואסער, איך ווייס איך קען נישט ברענגען איך קען נישט deliver ן, איך בין פשוט איך וויל גיין shopping פאר שבת, איך וויל איינקויפן אביסל אביסל כבוד שבת, אביסל וויין, אביסל ברויט, אביסל חלה, איך האב פשוט נישט. שוין האט די לעדל הייבט אן צו געבן פאר אפאר גראשן אבער איך פארשטיי נישט זאגט ער די האסט ווייניגער געמאכט די וואך ווי פאריגע וואך? די ביזנעס איז יעצט שוואכער ווי פאריגע וואך? זאגט ער ניין איך מאך יעדע וואך די זעלבע, וואס ביזנעס האסטו געהאט פאריגע וואך? זאגט ער די וואך איך האב נישט די וואך, פאריגע וואך האב איך געהאט א וועג איז איינער מיך כ'ווייס נישט ווער אבער כ'פלעג כ'פלעג האבן. אזוי רעדנדיג איז אריינגעקומען נאך א ארעמאן, און אזוי רעדנדיג נאך, פלוצלינג האט מען געזען א גאנצע gathering, א hangout פון אלע ארעמעלייט פון שטאט זענען אנגעקומען צום רב, זענען געווען choked, איך מוז גיין איינקויפן פאר שבת, יעדער מיט די זעלבע story, איך מוז מאכן investigation, וואס גייט פאר דא? איז פאריגע, האסט אלע פאריגע וואך געהאט? יא, פון ווי? ס'איז אויס turns out אז יעדער איינער האט באקומען א envelope אין די envelope אין די פרי, פון ווי האסטו געהאט א envelope? מ'הייבט אן צו מאכן investigation, פון ווי האסטו געהאט די envelope? איך ווייס נישט, ס'גייט שוין אזוי יארן לאנג, איך האב געמיינט אפשר איז די רב, ניין? so ווער דען? הייבט זיך אן פרעגן וואס טו איך? ווילאנג איינער זאגט ער געדענקט בערך 20 יאר צוריק איז ער געגאנגען צו יאסעלע געטראכט אז ער איז א קארגע וועל איך רעדן צו אים מיט הארץ און אפשר וועט ער מיך אויסהערן. איך קום אן צו אים און ער האט מיך געעפנט די טיר מיט אזא ווארעם הארץ, ער האט מיך געברענגט ווארעמע מילך מיט מיט קאקאו מיט cake, איך האב נישט געקענט גלייבן, דער איז דער יוסף קאנצל וואס מיר רעדן, און נישט מער, ער האט מיך ארויסגענומען און פרעגט מיך וואו איך וואוין, וויפיל קינדער איך האב, וויפיל געלט איך דארף האבן, וויפיל איך קלער איך דארף האבן פאר א וואך, איך האב נישט געקענט גלייבן ווי מענטשן רעדן קעגן אים. שוין, איך ווארט דארטן און ער קומט צוריק, און אנשטאטס מיך עפעס זעה איך א נייע מענטש, דער יאסל, א קארגער, וואס זוכסטו דא? זאגט ער אים, איך האב דיך, איך האב דיך גערעדט מיט דיך, רעדט מיט מיר, איך בין קארגער, איך בין דער קמצן, מיך, מיך, ארויס פון דא, ארויס פון דא! ער האט מיך ארויסגעווארפן ממש פון דארטן, און קיינמאל האב איך שוין נישט געוואלט אהין צוריק גיין. אבער דו ווייסט יעצט כאפ איך מיך טאקע אז זייט דעמאלטס יעדן דאנערשטאג צופרי בין איך אויפגעשטאנען האב איך געזען אונטער מיין envelope א envelope, איך האב געמיינט אז איך האב נישט געוואוסט ווער, און יעדער פארציילט א ענליכע מעשה, יעדער האט באקומען, ער האט אויסגעהאלטן אלע ארעמעלייט פון שטאט פאר צענדליגער יארן, קיינער האט קיינמאל נישט געוואוסט אז ער, און דער רב האט דאס געהערט, דער רב האט צוזאמגעקלאפט זיינע אויגן און זיך גענומען ממש וויינען. אונז האבן נישט געגעבן קיין כבוד פאר אים, אונז האבן נישט געגעבן קיין עליות קיינמאל, אונז האבן אים מבזה געוועזן, און ער האט מקיים געווען די גרעסטע level פון צדקה אז קיינער זאל נישט וויסן, און ממש ער האט געוואלט גרויסע טענה זיין, און ער האט געזאגט רבותי יעדער איינער מוז דא תשובה טון, ער האט צוזאמגענומען די עולם, יענע נאכט איז דער רב איינגעשלאפן, און ער האט א חלום, זעט ער ווי יאסעלע שיינט, זאגט ער איך בין אין די העכסטע היכל פון גן עדן, דארפסט נישט פאסטן, דארפסט נישט זארגן, don't worry about it. ס'פעלט מיר נישט גארנישט דא ניין, חוץ איין זאך. איין זאך וואס איך האב נישט אין גן עדן. ס'פעלט מיר די צובראכענע טירן, די envelopes, דאס איז נישט דא. דאס איז נאר דא ביי ענק ווערט. דאס קען מען שוין נישט האבן דא אין די וועלט. די געשמאק פון ארומלויפן און געבן די אלעס אויף די envelopes, that's what I'm missing. זאגט ער די חכמים דא וואס זענען די צדיקים וואס האבן דאס געטון, משליכים המעות בפתחי העניים, פלעגן אונטערשליידערן אזוי אונטער די טירן האט זיי אונטערגעשליידערט אריינגעגעבן אזוי דאס איז א זאך so זייט איך געהערט די מעשה האב איך ליב דאס צו טוען וואס איך אמאל האב איך איינער וואס call מיך איינער וואס דאס איך געב מיך זיין quick pay אזוי אמאל אמאל געב איך זיי די ווארט ער קען זען פון ווי ס'קומט but ס'איז דאך ס'איז נישט קיין אזוי און אזוי היינט איז שוין דא אזויפיל מיני אופנים וויאזוי מ'קען איינעם ארויסהעלפן אן גארנישט boom next. דאס זעט מען דא אויך ווי צוויי זאכן, איינס אז קענסט קיינמאל נישט וויסן, קוקסט יענעם אן, ער איז א קארגער, דו ווייסט נישט, האסט קיין אהנונג, און צווייטנס בכלל, never judge anybody, because אונז האבן קיינמאל נישט קיין אהנונג וואס די true story איז, אדער real story behind it איז. Funny because איך האב ליב צו פארציילן א מעשה. איך וויל נישט צולייגן because עס איז די צו א שטארקע detail, איך וויל נישט נאר וויסן ווער וואס ווי ווען, but עס איז connected געווארן צוויי major stories יעצט מיט מיין בייך, איך קען עס פארציילן ווען שוין נאך די.